Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Perubahan musim yang tidak menentu menyebabkan gangguan pada tubuh kita, apalagi saat ini di Indonesia mulai memasuki musim penghujan. Dan hal ini mengakibatkan banyak orang terserang batuk atau bahkan flu. Dan di video kali ini, saya akan berbagi tips mengatasi batuk secara alami dan tentunya mudah untuk dilakukan. Selain itu, ramuan ini juga dapat mengobati flu yang sedang kalian alami. Bagaimana caranya? Simak terus video ini. Namun, sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, bagi kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami. Kali ini saya akan menggunakan serai dan jahe sebagai bahan utamanya. Ada banyak faktor penyebab batuk, mulai dari konsumsi makanan yang berlemak, terkena polusi dan debu, serta masih banyak lagi. Cara mengobati batuk sendiri tidak harus minum obat yang mengandung bahan kimia, karena hal itu pasti akan menimbulkan efek samping yang tidak diinginkan seperti gugup, mual, dan mengantuk. Oke guys, langkah pertama yang harus kalian lakukan, potong serai dan jahenya. Serai dijadikan dalam penambah cita rasa dalam masakan. Selain itu, serai juga dapat menyehatkan tubuh. Sifat antiinflamasi yang dimiliki jahe dapat meredakan batuk yang kalian alami. Jahe mengandung senyawa kimia seperti gingerol, zingerol, dan sagol yang dapat mengurangi batuk. Setelah kita potong-potong, rebus menggunakan 1 gelas air. Lalu tunggu hingga mendidih. Setelah mendidih, angkat dan tuang ke dalam gelas. Untuk menambah cita rasa dalam minuman ini, di sini saya akan menambahkan jeruk nipis. Lalu, saya juga akan menambahkan 1 sendok makan madu. Aduk hingga merata. Nah, sekarang ramuan ini siap untuk kalian konsumsi. Minum ramuan ini secara rutin agar batuk yang kalian alami akan sembuh total. Perpaduan serai, jahe, jeruk nipis, dan madu dapat merangsang kelenjar ludah dan memicu pelepasan lendir melalui saluran udara. Ramuan ini dapat mengurangi lendir serta efek antimikroba dan antioksidan dari madu yang dapat menghambat pembentukan lendir sehingga dapat meredakan batuk. Selain itu, nutrisi yang terkandung di dalam jahe juga baik untuk meningkatkan sistem metabolisme tubuh. Itulah informasi yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan share video ini.